Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama dan utama sekali kita manjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam hari yang bahagia ini daripada kuliah Zuhur di Masjid Khalid. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri, dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis ini membicarakan tentang al-istita'ah, iaitu kemampuan untuk melakukan haji dan umrah. Seperti mana kita mengatakan, haji dan umrah ini dia adalah wajib bagi mereka yang ada kemampuan. Dia adalah wajib ini bagi mereka yang ada kemampuan. Maka penulis Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri membagikan kemampuan ini kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama beliau menamakannya al-istita'atu bi nafsihi. Bahagian yang kedua adalah al-istita'atu bi ghairihi. Jadi bahagian yang pertama yang kita telah habis membicarakan iaitu kemampuan dengan dirinya sendiri. Apakah yang dimaksudkan dengan kemampuan dengan dirinya sendiri? Yang misalnya adalah dia sihat, dia boleh berjalan, dia boleh menaiki kenderaan, tidak ada apa-apa masalah. Begitu juga dia ada kewangan nafkah untuk dirinya dan juga ahli keluarganya yang dia telah meninggalkan, misalan pada masa-masa yang dia musafir. Ini kita mengatakan al-istita'atu bi nafsihi. Dia juga memiliki kenderaan dan ongkos pemergian melakukan haji dan sebagainya. Maka kalau sekiranya seseorang itu mampu melakukan haji dengan dirinya, dan dia ada kemampuan untuk melakukan sedemikian, maka haji menjadi wajib ini ke atasnya, sama ada dia melakukan haji pada tahun itu, tahun kemampuannya, ataupun dia melambatkannya pada tahun-tahun yang akan datang. Kita dalam mazhab Al-Imam Syafi'i tidak diwajibkan dia melakukan dengan spontan. Akan tetapi kalau dia meninggal dunia dalam keadaan dia tidak melakukan haji sedangkan haji telah diwajibkan ke atasnya, maka dia meninggal dunia dalam keadaan asian. Ini yang kita membicarakan pada minggu yang lepas, seperti mana penulis mengatakan wa yundabul mubadaratu bihi walahu ta'khir. Disunatkan baginya mubadarah. Mubadarah maksudnya mempercepatkan haji apabila dia ada kemampuan melakukannya, akan tetapi dibolehkan dia melambatkan haji. Lakin law mata ba'da tamakkuni, kalau dia meninggal dunia selepas dia ada kemampuan untuk melakukannya, qabla fi'lihi mata 'asiyan, dia meninggal dunia dalam keadaan bermaksiat, na'udzubillah min dzalik, wa wajaba qada'uhu min tarikatihi. Maka ini adalah perkara yang kita nak kena memahami, dan ramai jamaah menanyakan tentang perkara ini. Satu orang meninggal dunia dan dia tidak melakukan haji, tidak dibolehkan kita membagikan hartanya melalui faraid, melainkan kita telah mengeluarkan sebahagian daripada harta tersebut untuk menghajikannya. Sebab ini adalah wajib ke atasnya. Wajib kita mengambil daripada dia punya tarikah. Tarikah di sini maksudnya harta peninggalannya. Jadi kalau di Singapura, ini sebagai misal, kita boleh dalam lingkungan misalan $10,000, kos bagi melaksanakan haji sebagai misal, maka kita ketepikan wang tersebut daripada harta peninggalannya, dan ini adalah wajib ke atas ahli waris. Jadi ini yang akhir sekali kita membicarakan pada minggu yang lepas. Sekarang kita akan pergi kepada bahagian yang kedua, seperti mana penulis ini mengatakan wa ammasani al-mustati'u bi ghairihi. Yang kedua, kemampuan yang jenis yang kedua adalah kemampuan dengan yang lain. Dirinya tidak ada kemampuan, dia tidak ada kemampuan, sebagai misal dia sakit, dia tidak dapat berjalan, tidak dapat menaiki kenderaan dan sebagainya, tetapi dia ada kemampuan untuk memberikan kepada orang lain untuk menghajikannya, memberikan orang lain untuk menghajikannya. Maka di sini penulis ini mengatakan haji boleh diwajibkan ke atasnya, tapi sebelum itu beliau membicarakan tentang siapa orang ini, al-mustati'u bi ghairihi. Inilah jenis yang kedua. Maka beliau mengatakan fahuwa man la yaqdiru ala thubuti ala rahilati li zamanatin aw kibarin. Jadi dia memberikan misal, satu orang misalan dia tidak ada kemampuan untuk menaiki kenderaan.
yakni zaman dahulu seperti mana kita mengatakan, mereka apabila melakukan haji, maka mereka menaiki kenderaan yang merupakan binatang tunggangan. Jadi ada orang yang misalnya dia tidak ada kemampuan untuk menunggang binatang tunggangan, maka di sini kita mengatakan dia tidak ada kemampuan yakni untuk keluar untuk melakukan haji. Tapi zaman sekarang seperti mana juga kita maklum, zaman ini berbeza sekarang. Zaman sekarang tidak memerlukan kita menunggang yakni kenderaan, menunggang yakni binatang. Zaman sekarang yakni kita menanyakan soalan, dia boleh naik kapal terbang ke tidak boleh naik kapal terbang, sebagai misal dia kalau sekiranya dia menaiki yakni kursi roda, dan ramai orang yang pergi haji menaiki kursi roda, dan ada khidmat-khidmat yang khusus bagi mereka yang menaiki kursi roda. Dia boleh membayar orang yakni misalan untuk menolaknya, sebagai misal. Yakni kalau sekiranya dia boleh melakukan sedemikian, maka dia boleh yakni melakukan sedemikian. Jadi, tapi kalau sekiranya dia tidak ada kemampuan yakni untuk melakukan sedemikian, badannya yakni lemah ataupun tulangnya repot dan sebagainya, dia tidak dapat yakni menaiki kursi roda misalan, ataupun dia terbaring yakni misalan di atas katil, ataupun bedridden yakni sebagai misal. Ini adalah misal kita mengatakan seseorang itu dia tidak ada kemampuan langsung yakni untuk menaiki kenderaan, sama ada kita membicarakan tentang kapal terbang ataupun kereta dan sebagainya. Dari zaman dahulu mereka membicarakan tentang rahilah. Rahilah ini adalah binatang tunggangan. Binatang tunggangan. Ataupun dia ada seseorang yang terlalu tua, atau kibar, yakni dia terlalu tua, dia berbaring saja di atas katil misalan, ataupun dia boleh berjalan tapi dia berjalan ini dengan pelan. Kalau kita mengatakan dia pergi haji dalam keadaan seperti ini akan menyebabkan masalah yang besar, dia boleh pingsan ataupun boleh bawa kepada maut. Maka di sini tidak diwajibkan yakni ke atasnya. Walahu malun, tapi dia ada harta. Dia ada harta untuk membayar orang untuk menghajikannya. Ini yang kita mengatakan al-mustati'u bi ghairi. Yani dia sendiri tidak dapat mampu melakukan haji dengan dirinya sendiri, akan tetapi dia ada harta dan dia boleh, ataupun ada orang yang boleh menghajikannya. Au may yuti'uhu, ataupun dia tidak ada harta tapi dia ada anak, dan anaknya boleh hajikan dia. Anaknya, dia boleh mengatakan kepada anaknya, wahai anakku, laksanakan haji bagiku. Maka anaknya melakukannya yakni dengan apa kita mengatakan dengan sukarela. Walau ajnabiyan, ataupun ajnabi, yakni satu orang yang tidak ada kait-mengait dengannya, seperti kawannya sebagai misal, kawan baiknya, dan dia meminta tolong yakni kepada kawannya, ataupun dia minta tolong kepada jemaah masjid ini misalan. Ada orang yang nak volunteer nak menghajikannya, fayalzamuhu, maka diwajibkan ke atasnya yastajira bimalihi au ya'dana lil muti'i fil haji anhu. Maka diwajibkan yakni ke atasnya, kalau dia ada wang, untuk dia bayar orang untuk menghajikannya. Yani misalan satu orang ini misalan bedridden tapi dia ada banyak duit, dia ada 40,000 50,000 sebagai misal, maka dia menanyakan misalan syarikat haji misalan, kalau saya nak membayar orang hajikan saya, berapa harganya? Syarikat haji mengatakan misalan yakni sekian-sekian, yakni jumlah wang yakni sebagai misal 10,000 ataupun 8,000, maka dia membayarkan kepada syarikat yang dipercayai dan mereka menghajikannya dengan atas namanya. Jadi khidmat seperti ini memang ada syarikat-syarikat ini di haji ini di Singapura dan juga di mana-mana. Jadi diwajibkan ke atasnya untuk dia membayar kalau dia ada harta, ataupun dia memberikan izin kepada orang yang nak menghajikannya, anaknya misalnya dia mengizinkan, ataupun ajnabi, kawannya yakni misalnya dia mengizinkan kawannya yakni untuk menghajikannya. Maka ini adalah kita mengatakan diwajibkan ke atasnya. Wa yajuzu an yahujja anhu tatawwu'an aidha. Dan begitu juga dengan haji yang sunnah. Ini dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Di sini kita ada masalah khilafiyah. Mazhab ini yang lain mengatakan tidak dibolehkan menghajikan dengan haji yang sunnah. Apa maksud haji yang sunnah? Yakni satu orang dia sudah melakukan haji, dia nak melakukan haji yang kedua, haji yang ketiga, haji yang keempat, maka dia bayar orang yang ni untuk menghajikannya, yang kedua, yang ketiga. Yang kedua ni hukum ni sunnah, sebab haji Islam dia sudah dilakukan. Adakah dibolehkan? Dalam mazhab Syafi'i dibolehkan. Dalam mazhab Syafi'i dibolehkan. Yakni dia menyuruh orang lain untuk menghajikannya walaupun itu bukan haji Islam, sebab dia sudah melakukan haji Islam. Wala yajuzu liman alaihi fardul Islam an yahujja min ghairihi. Orang yang nak menghajikan orang lain, dia sendiri sudah melakukan haji bagi dirinya sendiri. Satu orang kalau dia belum lagi pernah melakukan haji, tidak boleh dia menghajikan orang lain.
Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Ada seorang sahabat ini dia mengatakan, yang ni aku nak hajikan bagi Syub rumah, kawannya. Nabi menanyakan siapa Syub rumah. Dia mengatakan dia adalah saudaraku dan aku nak menghajikannya. Maka Nabi menanyakan, kau dah haji atas diri kau ke belum? Maka Nabi menyuruhnya hajikan dirinya dahulu, baru menghajikan orang lain. Maka di sini ulama kita mengatakan tidak dibolehkan seseorang yang belum lagi melakukan haji Islam untuk menghajikan orang lain. Wala an yatanaffala wala an yahujja nadran wala qadaan. Begitu juga berkenaan dengan haji sunnah, seperti mana tadi kita mengatakan. Kalau dia belum lagi melakukan haji Islam, tidak dibolehkan dia menghajikan orang lain, sama ada dia menghajikan haji Islam bagi orang lain ataupun dia menghajikan haji yang sunnah, ataupun haji nazar. Satu orang bernazar, kalau sekian-sekian berlaku, dia bernazar untuk melakukan haji. Sekarang haji nazar ini menjadi wajib ke atasnya. Sama juga orang itu tidak dapat menghajikannya kalau dia sendiri belum melakukan haji. Begitu juga dengan haji qada. Begitu juga dengan haji qada. Seperti satu orang terlepas misalan wukuf di Arafah sebagai misal, maka diwajibkan dia melakukan qada bagi tahun depan. Jadi haji seperti ini tidak boleh dilakukan oleh seseorang yang belum lagi melakukan haji. Wa yahujju awwalan al-fardha wa ba'dahu al-qada in kana alaihi. Jadi yang pertama sekali diwajibkan ke atasnya melakukan haji Islam, baru selepas itu dia melakukan haji qada. Baru dia melakukan haji qada. Wa ba'dahu an-nadhr in kana. Dan selepas itu baru haji nazar. Ini kalau kita mengikut kepada urutan ni, mana yang paling penting sekali, pertama sekali adalah haji Islam. Jadi kita nak pastikan kita sudah melakukan haji Islam. Perkara yang kedua berkenaan dengan haji qada. Berkenaan dengan haji qada, maka ini juga diwajibkan kalau sekiranya seseorang itu melakukan kesilapan dalam hajinya, diwajibkan dia melakukan qada kalau dia ada qada. Dan baru dia melakukan haji nazar. Sebab haji ini kita tidak boleh combine intention. Kita tak boleh melakukan haji, saya niat haji Islam, qada dan nazar dalam satu. Tidak, dia nak kena melakukan ikut kepada tertibnya. Wa ba'dahu an-nafl awin niyabah. Dan selepas itu baru dia boleh melakukan haji an-nafl, haji yang sunnah seperti mana kita mengatakan, ataupun dia niyabah, dia boleh menggantikan ataupun haji badal. Dia melakukan haji untuk orang lain. Jadi setelah dia melakukan kewajipan bagi dirinya, baru dia boleh melakukan haji yang lain bagi orang yang lain. Fa in ghayyara hadha tartib wa yanwi tatawwu'a aw an-nadra masalan wa alayhi fardul Islam larat niyatuhu. Kalau penulis mengatakan kalau dia satu orang ini dia belum lagi melakukan haji Islam, selepas itu dia melakukan misalan haji sunnah ataupun dia melakukan haji nazar, tapi dia belum lagi melakukan dia belum melakukan haji Islam, maka tidak sah niatnya. Tidak sah niat bagi haji nazar dan haji sunnah. Haji itu menjadi haji Islam. Sekali lagi sekarang satu orang ini dia belum lagi melakukan haji Islam. Dia niat haji sunnah sebagai misal. Dia tak niat haji fardu. Ataupun dia niat haji tapi nazar. Maka tidak sah haji nazarnya dan haji sunnahnya, tapi haji ini akan jadi haji Islam automatik. Ini yang penulis ini mengatakan larat niyatuhu wa waqa'an hajjatil Islam wa qis alaih. Maka haji tersebut menjadi haji Islam, dan penulis ini mengatakan ini boleh dapat dilakukan kiasan, apa sahaja jenis haji yang dilakukan oleh seseorang selain daripada haji Islam tidak sah hajinya, dan haji tersebut akan menjadi haji Islam baginya sebab dia belum lagi melakukan haji Islam. Jadi saya rasa tidak ada masalah Sekarang insya-Allah kita ambil sedikit masa kita meneruskan berkenaan dengan bagaimana kita nak melakukan haji. Jadi kita telah membicarakan syarat-syarat kewajipan, mesti seorang muslim mesti ada istita'ah, dia ada kemampuan untuk melakukan haji. Bagi wanita kita membicarakan ada mahram baginya, ataupun ada jamaah wanita yang ramai yang melakukan haji. Maka ini semua adalah syarat-syarat, kita mengatakan syarat-syarat kewajipan.
Sekarang kita akan membicarakan tentang bagaimana kita nak masuk ke dalam ihram. Ini yang penulis mengatakan kaifiyatud dukhuli fin nusuk. Bagaimana kita nak masuk ini kepada ibadat haji dan umrah. Jadi pertama sekali beliau mengatakan wa yajuzul ihramu bil haji ifradan wa tamattu'an wa qiranan wa itlaqa. Jadi ini adalah jenis-jenis cara untuk kita melakukan haji. Yang pertama beliau mengatakan dibolehkan kita melakukan ihram dengan haji sama ada pertama sekali ifrad. Kita ada haji yang dikenali sebagai haji ifrad. Yang dimaksudkan dengan haji ifrad, maksudnya kita niat, dalam niat kita bila kita nak ihram, kita mengatakan nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ini adalah haji ifrad. Yakni maksudnya kita hanya niat haji dalam ihram. Kalau sekiranya kita hanya niat haji dalam ihram, maka ini menjadi haji ifrad. Sebab ifrad ini maksudnya satu, yakni kita menyatukan haji sahaja. Taib, jadi orang yang melakukan haji ifrad ini, setelah dia niat haji, maka dia apabila sampai di Makkah, maka dia melakukan tawaf qudum. Tawaf ini dikenali sebagai tawaf ini qudum. Selepas itu dia duduk di Makkah dalam keadaan ihram sehingga dia selesai melakukan haji. Apabila dia habis ini melakukan tahallul yang kedua, maka dia keluar daripada Makkah dan ihram untuk umrah. Dan dia masuk balik Makkah dan melakukan umrah. Selepas itu yakni habis, kita mengatakan haji ifrad. Jadi dia melakukan haji dahulu, baru dia melakukan umrah. Ini adalah jenis yang pertama. Dan dalam mazhab al-Imam Syafi'i, pendapat yang mu'tamad, haji ifrad yang paling afdal. Paling afdal caranya begitu. Ini adalah jenis yang pertama. Dan dikatakan Nabi SAW, apabila beliau melakukan haji, beliau melakukan ifrad. Walaupun kita ada khilaf ini berkenaan dengan perkara ini. Tapi dalam mazhab al-Imam Syafi'i, kita berpegang kepada ifrad sebagai yang paling afdal. Yang kedua, dikenali yang ini sebagai tamattu'. Tamattu' pula terbalik. Dia melakukan niat umrah dulu. Dia mengatakan nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Dia melakukan yang ini umrah dalam ini bulan haji. Apabila dia masuk Makkah, dia selesaikan amalan umrah. Apabila dia habis daripada amalan umrah, maka bila masanya untuk dia pergi yakni ke Mina dan Arafah, maka dia melakukan ihram bagi haji di Makkah. Jadi ini kita panggil haji tamattu'. Yani tamattu' ini asal daripada tamatta'a. Faman tamatta'a bi umratin. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan barang siapa yang bersenang-senangan dengan umrah. Ini kenapa? Sebab haji tamattu' ini mudah. Kita umrah dulu baru haji. Jadi bila kita dah umrah, kita dah habis umrah, kita dah boleh buka ihram, kita dah boleh rehat, kita dah boleh pakai baju balik. Kita hanya duduk di Makkah dan kita tunggu. Kita tunggu yakni 8 Zulhijjah ataupun 7 Zulhijjah untuk kita pergi yakni ke Mina, selepas itu yakni pergi ke Arafah. Jadi dia mudah sedikit. Kebanyakan jamaah tamattu'. Kebanyakan ini jamaah. Jarang-jarang kita dengar satu orang yakni haji yakni ifrad. Kebiasaannya adalah mereka melakukan tamattu', lebih-lebih lagi kalau sekiranya dia sampai Mekah awal. Melainkan kalau satu orang ini misalan dia sampai Mekah lambat, ini misalan dia sampai Mekah 2 Zulhijjah, 3 Zulhijjah, maka mereka melakukan ifrad. Jadi jenis yang kedua dikenali sebagai tamattu'. Selepas itu kita ada qiran. Qiran ini pula dia combine, jamak. Ihramnya dia mengatakan nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Dan ini haji qiran ini bagus bagi orang yang tua, orang yang susah kursi roda sebagai misal. Tak perlu dia melakukan umrah. Dia hanya melakukan haji sahaja. Maka dah habis. Ini boleh dilakukan bagi orang yang tidak ada masa misalan untuk berada di haji lama-lama. Misalan dia ada 1 minggu ataupun 10 hari saja dia nak kena balik, ada kerja, maka biasa mereka melakukan haji qiran. Jadi haji qiran dia kita mengatakan dia mengumpulkan haji dan umrah dalam niat. Selepas itu kita ada
niat yang bebas. Ini dilakukan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ini sebagai misal. Ini penulis mengatakan itlaqan. Yani dia tidak niat haji, dia tidak niat umrah, tetapi dia niat seperti mana niat fulan bin fulan. Yani kawan dia misalnya ada di Makkah sekarang, dan dia tak tahu ini kawannya sama ada niat haji ataupun niat umrah. Dia nak niat sama seperti kawannya. Maka dia menggantungkan niatnya. Dia mengatakan, aku niat ihram seperti mana ihramnya Zaid. Lillahi ta'ala, labbaik Allahumma labbaik. Maka apabila dia dapat tahu Zaid niat haji, maka ihramnya terus menjadi haji. Kalau Zaid niat umrah, maka dia ihramnya adalah yang umrah. Dan ini pernah dilakukan oleh beberapa sahabat Nabi SAW apabila mereka haji bersama Nabi dan mereka tidak mengetahui Nabi niat ifrad, Nabi niat haji ataupun niat umrah apabila berada di miqat. Jadi disebabkan itu mereka menggantungkan niat mereka dengan niat Nabi SAW. Jadi insya-Allah jemaah dirahmati Allah, disebabkan masa, insya-Allah kita berhenti di sini, dan minggu depan kita akan membicarakan yang seterusnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.